Eso es ropa. Esto es español, así que no me preocupo. Sí, buen Marco. Ahí tienes que meter un poco más la hoja. De esa manera podrás sacar más fácil el sol. No suban tanto la fuerza de la piedra mágica como el lava, pero tampoco dejen que Hoy. mantengan una temperatura constante. Amigos míos, como regresó la mazmorra, la moral de los aventureros está por las nubes. Como alguien. Más ocupados que antes. No sabían que siempre están tan ocupados. Y por cierto, Elrond, ¿no te estás olvidando de mí? No. Maestro del gremio, ¿por qué estabas calzoneando en ese lugar? ¿Cómo supiste que estaba aquí? Lo sabía porque ya lo conozco. ¿Cómo supiste? De los productos que recibimos. Y el señor Mukonga también nos está esperando. No, bueno, solo quería ayudarles y subirles la moral. Ese güey no quiere trabajar. Vamos ya. Sí, está bien. Bueno, Marcel, te dejo a cargo de todo lo demás. Sí, señor. No me lo puedo creer, ¿eh? No, qué god. La canción de apertura. Dice subtítulo, la canción de apertura. Pero les gustaría ayudarnos a abrir esa vuelta. ¿Es interesante? ¡Uy! ¡Uy! Vámonos. ¿Qué más? Mm. Mm. Pero yo recuerdo que hagan una cuenta. No quedan muchas ocasiones y no tienen ningún. Y alguien les conoce. Tú sabes de eso. Así que lo habrán vivido. Vámonos. Así es, comerciante y aventurero. Vámonos. Oye, ese güey no quiere trabajar. Exacto. Ay. Mm.
¡Ay! Vámonos. A ver. Uy, brochetas. No se queden mirando. ¡30! ¡30! Uy. Vámonos. Es muy inferior a tu comida. Ah. Ajá. Vámonos. Uy, brocheta. Mi parrillada. Estaba más o menos, dice. Uy. Hmm. A ver. A ver el tasador. Uy.
Uy. Y esta se en las piernas de esta vida. Queremos darle infinito también. ¡Hola! Mm. A ver, lo querían estafar, ¿no? Nosotros diamantes son de la mazmorra y su tamaño es casi destructible, pero aún así quieren pagar una miseria. Uy. Vámonos, joven. Uy. Mm. Hola, casi 10,000. El otro negociando. Me agradezco mucho. No es fácil, me alegra haberme podido ayudar. Seguramente si hubiera negociado yo, le habrían ofrecido el doble de oro. No, es bien. Por cierto, señor Nicola, ¿trajo usted su tarjeta de crédito? Ah, sí, es esta, ¿no? Bueno, pues, no, señor Nicola, me da gusto atenderlo a rango A. Mire, podría seguir siendo un café de la otra. Uy. Comprenda tanto. No, este no tiene pronto para que sea rango A. Estas cosas, los aventureros que son rango A. Rango A. Y podrá aceptar más, por lo que cualquier tipo de misión no será ningún problema. Ay, el Fel. Ya, acéptalo, dice. Uy. Mm. ¿En dónde escondiste la carne? Por eso le pedí a su hija ser uno de mis hijos. Mm. Hoy te voy a ayudar, dice. Derrite los mantequillos en el sartén y ahí salteo la cebolla. Cuando ya se vean transparentes, pongo las verduras mixtas y las salteo. Agrego la carne molida y el pan rallado de mi casa. Después las verduras salteadas. Cierto huevos batidos. Uy.
Cuando ya está lista la mezcla, corre el bol de tortillas de mete la mitad de la mezcla y presiona bien mientras saca todo el aire. Después, en el centro, coloca unos huevos de codorniz cocidos. ¡Ay! ¡Uy! Delicioso. En el molde, Uy. le digo lo de que tengo mi Kind Fire and Cooking. de ojo y todo atado de sangre listo. La Season 2. Está muy bueno. Sí, güey. Uy. Gracias a él todo salió bien. Como un organizador, les gustaría unos dulces para comer en esto será suficiente. Quiero probar uno. A ver. Lo mismo que los demás dulces. Así que creo que esto está bien. Uy. No le ha dado nada. Uy. Un poco más antiguo, mucho para los cuales. Uy. Espiar. Uy. De la revista. Sí, es muy importante. Pero me está dando demasiados productos valiosos. ¿Estás seguro? Claro que sí. Disfrútelos mucho con su familia, porque sí, y se lo agradezco mucho. Mi esposa y mis hijos van a estar muy contentos. Pero se acabó. No. ¿Por qué? A ver. Ay. Me les regalé un curso de premio de respeto.
Esa pequeña niña es una princesa muy importante. ¡Ay! Una princesa muy importante. También es una persona graciosa. ¡Ay! Un caballero. Un caballero, dice. Hmm. Espero les haya gustado el video y si es así me pueden apoyar con un like y suscribiéndose. Activando la campanita, baby. Adiós.